Prosiect Porfa Cymru. Mae cyfartaledd twf glaswellt ar ffermydd Prosiect Porfa Cymru dros y pythefnos diwethaf wedi aros yn weddol gyson. Rydym wedi gweld cynnydd bach ar ein ffermydd llaeth i gyfartaledd o 61 kg o fater sych yr hectar y diwrnod, tra bod ffermydd beef a defaid wedi cyfnodi ychydig yn is na'r mesuriad diwethaf i ffigwr dyddiol o 36 kg o fater sych yr hectar y diwrnod. Llaeth. 61 kg o ddeunydd sych yr hectar y diwrnod. Beef a defaid. 36 kg o ddeunydd sych yr hectar y diwrnod. Mae'r graff canlynol yn dangos y cyfraddau twf glaswellt a'r gyfartaledd yn ystod 2021, hyd yma. Yn dilyn y glaw ar tywydd cynnes, mae gormodedd o laswellt yn debygol ar y mwyafrif o ffermydd. Mae hyn yn rhoi cyfle da i ailosod ceiau i 4 cm, 1,500 kg o ddeunydd sych yr hectar, gan ddefnyddio stoc sych neu beiriant torri gwair. Os ydych chi'n defnyddio stoc, gwnewch yn siŵr eich bod chi'n dyrannu ardal gallant bori i'r uchder targed mewn 2 i 5 niwrnod mwyn osgoi gorbori, bwyta'r aildyfiant. Diddyfnwch ar 90 i 100 diwrnod i'ch galluogi i flaenoraethu ŵyn i'r borfa o'r ansawdd uchaf. Os oes gan borfa gynnwys meillion sy'n llai nag 20%, ni ddylai fod angen defnyddio gwrtaith nitrogen artiffisial. Mae angen rheoli glaswellt sydd dros ben drwy dynnu ardal o'r cylchdro ar gyfer sylwair neu wair. Os ydych chi'n disgwyl y bydd diffyg lleithder ym mis Awst neu mis Medi, mae'n dal yn rhy gynnar i arbed porfa ar gyfer pori yn y gaeaf. Arhoswch tan ganol Awst.